Nosotros somos mesto an, wikron Dumora. Einen Weg ums Lager. Brauchst den? Ja, Stick, da hab ich genug. Ja, super. Aber wir sollten noch Eisensticks machen. Jetzt mein ich, jetzt hab ich genug Eisen. Jetzt is ja wurscht. Machen wir Händ voll. Oder zwei Händ voll. Ja, pass auf. Ein Blut brauch ich. Bei Dach und Treppen. Das weg. Von der Kast da. Doch brauch ich aa keins. Denn wir tigern in eine Höhle. Da unter Wasser. Das is eingelagert. Meine Cooperite, wo hab ich die gehabt? Lumit. Da is Lumit erinnert, kann das sein? Ja, wenn das so is, dann schmeiß ich die noch ein. Und futtis. Obsidian. Hey, da füllt sich schon. Und die Magnettitte knall ich da rein. Meinen Sand da rein. Das is einmal Honig oder Wachs. Gib da rein. Naturstein haben wir da. Weg mit dem Siltstone. Da sind wir mit den Oakstone. Da kann ich doch Laternen machen. Und die leuchten so bläulich. Warte, wo is das Farmhaus? Der Super-Extraktor. Super TNT. Gehen wir die um. Ja gut, durchgehaut. Hab ich noch einen Drahtkorn? Scheiße, eins. Iron. Hab ich Obsidian? Den ich bräuchte. Ja gut, ich bräuchte Armschienen, einen Brustpanzer und Beinschienen. Wundarm ghat, also. Das Geld hammer, oder? Wart emal, zwo möcht ich hom. Der fix. Do zwo, was wollt er noch hom? Was wollt er noch hom? Vielleicht Knochen. Also, wart emal, Scales, oh Gott. Das is ja die Suppen, die hab ich gar net. Scaled Stone. Dafür müsste man einen Karottenfisch schlachten. Karottenfisch, ich komme. Wo treiben Sie da? Wo Suppen hab ich? Und mit der Beamten kann ich Fisch mehr da. Kein Fisch weit und breit. Und? Mit mir verscheißern. Sonst hängt das an die Decken, schee. Oh, Fischi. Und zwo Suppen. Gestein. Bröchende Rockstar Rock. Die Wood Leggings. Aa noch net freigeschalt. Dreimal Fisch. Und wie schaut aus, hat noch Fisch. Schon schenkt mir einen Fisch, den ich da schlug. Da planschert er wie en Blöder rum, gell? Eigentlich wollt ich in die Höhle. Zweite Suppen. Hol ich noch. Und drei Suppen. Da bin ich bis oben geschwommen. In den dreckigen Sumpf. Wollen wir fliegen? So, dann wollt er noch, was wollt er dann? Dreimal Moos, drei Knochen, zwei Sehnen. Ja gut, das hat zum Saufen dann. Geht ja bestimmt nicht aus. Und die steinerne Hose. Der Rockstar Rock. Und der Brustpanzer, was geht denn da? Miro Eye und Rainbow. Hab ich das? Nein. Dieser Depp bei der Rainbow. Drei Obsidian, die hab ich. Natürlich. 10 in 2. Des heißt, wohl oder übel, gehn mer do schnell uff die Jacht. Der Rainbow, wo haust dann der? Bei der Tundra. Seht ihr do in die Tundra? Ich seh do gar net. Hey, die do drunten Tundra, kann des sei? Do müsst man do hinten ausseh. Über den Bunker hinaus. Vielleicht find ich noch en schönen Platz halt für meinen Wollbunker. Und ich glaub, meinen Wollbunker muss ich für mein Vorhaben relativ tief bauen. Ich sag mal so 15 oder 20 Blöcke tief muss des schon sei. Des is Tundra. Dead Grass. Und wie schaut dann aus? Do unten haufer Fische, des was du nimmer suchst. Und Mister Rainbow. Der dumme Hermi. Der rennt schon. Der rennt nicht, sondern stirbt. Dreimol. Und die annern getürmt oder was? Moment, ich möcht grad des Kreuz uffhauen. So, dann schalt ich den Eisernpfeil. Für den brauch ich dann. Ja gut, Trockenhorn. Aber ich tät mal sagen, jetzt sin mer gestärkt. Für die Höhle. Und do laaf ich hinten außi. Moment, do hab ich's weggesoffen. War des die Höhle von letscht Mal? Zumindest war ich schon mal runten, wenn do leicht. Ja gut, ich glaub, des war die. Do waren ja Ressourcen über Ressourcen. Also meines Wissens nach sollt sich Teer auf der Ebene befinden. Oder noch einen tiefer. Do is der Wormwood. Oh Gott, möcht abbauen. Wie gesagt, en Platz für den Bunker wollt ich mer noch suchen. Damit mer bald in den Bunker starten können. Für ein Großbauwerk. Und eine Magnetite-Ader. Okay, Obsidian. Her damit. Ja, die Kiste, durch, ja. So, dann krieg ich jetzt Villager Upgrade. Ranger. Aha. Force Bomb. Den annern Katapulten. Villager Upgrade. Man wollt grad en Villager haben. So mit Kohle hab ich so viel, oder? Da kann ich ja die normale nimmer, oder? Die mach ich schmertnig. Pass auf, das sin Siedler. Soll ich ein bissel ausleiten, gell? Damit ich ungefähr weiß, wo ich war. Da hinten bin ich gekommen, oder? Braucht mehr Fossilien? Eher nicht, oder? Aber zur Sicherheit hab ich's dabei. Und da war er fertig. Und Magnetite, jawohl. Da hinten, aha. Da fließt das Wasser runter. Hey, Wormwood. Armor Piercing Bomb, wart einmal. Wart einmal auf die Schnauze, oder was? Du, geh rein, pfui Deiwel. Der kotzt da rum. Zweimal. Aber so mal, war das die Höhle von das letzte Mal? Ich glaub nicht, oder? Ich mein, war andere. Weil der hat noch mehr Kohle, lass die liegen. Ich mein, Kohle hab ich genug, oder? Da mangelt nix. Aber die depperte Teer. Also, bumm. Andere Höhle. Denn da war ja noch mehr. Wart einmal. Zu späten Stunde gehn wir ins Bett. Weil, ich mein, ich find nix. Wer lauft dann hinten aus? Und zwar lauf ich in die Richtung. Mal schauen, was da ist.